Ullumikkut TV-kkut taaguutilerinissatsinni Niaqoq suli sammiinnarallassavarput. Tassa qungaseq ilanngullugu taaguutit sammissagatsigit. Kaali Iliarsiluaasiit maani tassa oqaasilerissuugut taaguutit sammillugit. Aallarniutissaqarputit illit, Kaali Iliarsi. Siullermik aallaqqaatigilaariartigu Qinngap sorluinik taaguisarnerput sorluit, taava tassanngaanniit appariartornitsinni talloq pereerutsigu tallutta ataaniittoq tassalu qaqerloq. Qaqerlumik oqaraangatta malugisariaqaripput tassaasoq amia taavalu aamma neqitaa ilanngullugit qaqerlumik oqarnermi eqqarsaatigineqartarmata. Taavalu oqaraangatta qungatsip ataaniittoq una manu. Aamma tassani manumik oqartoqaraangat taamaallaat qaaginnaa eqqarsaatigineqartarmat. Aammami soorlu annoraaq. Soorlu annoraaq manoqartartoq. Kisianni inuup aamma manua tassa uanngaanniit amia tassa qaaginnaa eqqarsaatigineqartoq. Kisianni qaqerlumik oqaraangatta amia taavalu aamma neqitaa ilanngunneqartarlutik. Aap. Taanna erseqqissaatigilaaginnariarlugu taava qungatsimi kingullermik taatsiaraluarpara tunusuk. Aamma isumaluummik ilaannikkut meeqqanut atornerusarlutigu. Tassanngaanniit tunusuk, pukusuk. Tamarmik ajunngillat, ilaa. Tamarmik ajunngillat, aap. Taava tassani qungatsip iluaniittut soorunami saarngat immikkut pilerutsigit erseqqinnerusumik eqqartorumaarpagut, kisianni titartakkamik takujumaassavarput niuleq tassa qungasimerngit qullersaat. Aap, soorlu kakatsigaangatta immaqa ilaa meeqqanik. Tassa nuilermut ingitsittarpagut. Immaqa niulermut. Niulermut. Niuleq. Aap. Niuleq. Naagga niulermut pineq ajorpugut, taakkua tuigaat kisianni qungatsitsinniipput saaneq qullerpaaq. Taanna takujumaarsimassavarput. Taavalu aatsarsinnaasuugaluarpat titartakkamik aatsartillugu takujumaarparput qaneq. Aap. Qanermiimmata sorpassuupput. Nerilittarput. Qilaaq. Taavalu oqaq. Tassa qilaavanut nipputtoortarpoq soorlu kukkarnaatorluni ilaa nipputtoorluni naalliunnalaartarpoq. Tassa tappinnga qilaava. Tassa qilaava, aap. Taavalu nerilittaq taanna oqalunnitsinni qularnanngitsumik issulittarmat. Aamma nerilittaqanngitsunnguit allamik nipeqalersarput. Nipeqalertarput, suu. Aap. Taavalu taakkua nerilittarlu, qilaarlu, oqarlu, qarngup iluaniittut, aamma qarngup iluaniipput kigutit. Kisianni kigutit tikinnginneranni eqqaamassavarput. Ikkik. Tassa kigutit, ikkuffiat, ikkimmik taasaratsigu. Ilaannikkut ikkiluttarput, ikkimmikkullu marniliuttoortarlutik. Kigutigissarluartarnngikkaangamik. Tassa kisianni kigutigissarnitsinni ikkipput ilanngunnaveersaartariaqarparput, tassa ikkik aanaalersortittaratsigu. Kisianni tassa ikkik attupillattartussaavoq pinngitsoornani. Tassami sinaa salittartussaavoq soorunami. Taava kigutini tassani tikittussaavagut kigutit siuaat. Siulliit tassa taakku siulliit taakku saaniittut. Taavalu tassani tullianiittoq taanna takinerulaartoq kigut tuloriak. Taavalu immaqa tamuffasit. Tamuatilluta soorlu qaqqulaartarissanik qaqqulaarniaraangatta erlippagut atorluartaratsigit. Tassa taakku. Erlippak ataaseq kisianni illugiillutik erlippaat arlaliupput. Tassalu qanermiittut taakku. Taava uani erseqqippallaannginnamik oqarpugut qaavani pitillugu una tassaasoq qooqqaaq. Qooqqaaq, aap. Adams æbleminngooq qallunaat ilaasa taasagaat qooqqaq. Taavalu tassanngaanniit aatsarluta oqarutta toqqusaarluttartugut, toqqusaarput ilaatigut aatsarluta aappaluttuinnanngortartoq. Immaqa immikkoortikkuminaatsittagaat sianiilaassavarput. Tassa aatsarluta iluaniikkami toqqusaaq kisianni uaniittoq torluk ilaatigut uani ersilaarpoq torlummi tassani nataqqut. Imaalillugu attorlutigu ila soorlu qituaartoq manngingajakkaluarluni kisianni qituaartoq. Torlulaartaraangatta tassa immaqa taanna sukatta. Tassami nipiliornitsinni tassani, nipiliornitsinni atortugut tassaniikkamik. Puiaasaaqqat aamma torloqarput ilaa? Aap. Tassa assersuunneqarsinnaasut tassani. Assersuunneqarsinnaavoq tassa torlummi tassani. Kisianni una nerisatta aqqutaat. Ilaannikkut nipitsinni oqartarpugut niperput allanngoraangat iggiarlulluta. Nerisatta aqqutaat taanna qanerminngaanniit puap tungaanut tassa iggiaq. Taanna aamma immikkoortilaassavarput. Titartagaq siulleq takoqqaalaartuugutsigu. Tassa aajuku eqqaareekkatit qinngamiittut anersaartuutigut sorluut. Sorluit. Siuat. Kigutit tassa qungujukkaangatta taakku siulliit nuisartut siuat. Ikkik aajuna aatsaannguaq eqqartugarput aamma. Tuloriak. Uumasuni taanna tuloriak. Uumasuni qaasuttuni takinersaasartoq kigutini. Uagut aamma tuloriaqarpugut. Tassa qanitta iluani qilaaq. Taavalu erlippaat aajuku aamma eqqaareekkagut tamuffasigut salilluartagassagunngooq aamma kigutigissaraangatta. Aajunalu nerilittaq tassa aamma Kaali Eliassen eqqaareeraatut inuit nerilittaqanngitsut allaanerusumik oqaluttarput. Oqarlu. Tamaallu taasarparput qaneq. Aajukulu taaguutaat tamarmik ersipput. Qimerluulaariartigit. Tassa qanermiittut taaguutit qinngamilu sorluit. Kaali Eliassen, niaqoq qimanngissaavarput. Aap. Qungasertalerlugu. Allamik eqqaasassaqarpit arlaannik, tassani taasarialimmik? Massakkorpiaq eqqaasassarinngilara kisianni saarngi pilerutsigit aatsaat immikkoortillugit taakkua piumaarpagut. Kisianni tassanngaanniit taava Niuleq, atagu niuleq uanga aatsaannguaq paatsuungara takulaartuugutsigu ilaa. Qanoq isikkoqarnersoq. Niuleq tassa qungatsinni qullersaat. Saaneq, saarngat qullersaat. Tassalu aajuna niuleq takusinnaavarput titartagartaa. Tassagooq aamma timmissat toqulluaraangamikkit niulii napisarpaat. Taavalu tulliullugu aamma kasseq takulaartuugutsigu sumiinnersoq. Tassa aajuna kasseq. Utoqqaat ingammik angutit utoqqaliarsaaleraangamik ilarsui kasserisa sinaat meqquerukkiartuaartarput. Tassalu niaqoq taamaalilluta naammassivarput. Ullumikkullu taaguutilerinitsinni assaat ilanngutiinnartuugutsigit Kaali Eliassen angumerisinnaagatsigit ilaa. Qaami. Aallaqqaatigeriartigu itumak. Itumak. Tassa qujagisaanga. Itumalliasit. Itumak paffik. Aap, imaluunniit paffik. Passeq. Aap. Passerput aallaqqaatigeriarlugu taava itumak. Assat tassaavani. Qeqqarpiaq tassa soorlu ilaa qujagitikkaangatta oqartarpugut Qujangingaaraminga itummami qeqqaniitippaanga. Tassa qeqqarpiaani tassani. Taavalu itummatsinni takusinnaavagut assatta itummatsinni assaat ipai. Kisianni inussatta taaguutaa immaqa tamarmik nalunngilaat. Kisianni nalunartut pillugit aamma titartaganngorlugit takussavagut. Kisianni unartaa Kaali Iliarsi. Tassa assaap sinarsua una arfammik taaneqartarpoq, arfak. Arfak, aat. Arfak. Soorlu karatertartut håndkantslagerniaraangamik, aat, kalaallisut taava qanoq oqassappat? Arfammittartut. Arfammittartut. Arfammissaat tassapput. Aap. Arfammippaa. Tassa assaap sinarsuanik anaavaa. Anaallugu. Taavami ilaasa eqqaamarpiarneq ajormatigit, soorunami kullorneq nalunngikkaluarpaat. Tikeq. Atagu ugguuna titartaganngorlugu takusuugutsigu ilaa. Aajuna. Paffik, passik. Taava inussat ingerlatiinnarlugit eqeqqumiik aallartikkutta. Eqeqqoq. Kiisa ilikkavipparput. Aajunalu mikileraq tullia. Qiterleq. Tassami qiterliummat qiterlermik taaneqartarpoq inussatsinni. Tikeq. Kullorlu. Aajukulu taaguutaat. Paffik tassa nalunaaqutaaqqat ilaasa passimmiumik paffimmiumilluunniit taasarpaat. Aap. Tassalu kulloq, tikeq, qiterleq, mikileraq, eqeqqorlu tassaapput assatsinni inussagut. Aap. Inuak, taavalu inussat, taavalu imaaliutsigu takusinnaavarput kukipput. Aap. Aamma kukik. Kukik. Taakkunani ilaasariaqarpoq. Aammalu erseqqittartorujussuaq taqarput. Taqarput tungujortoq assatta tunuaniittartoq. Saavanili itummatsinnilu taqqamik immikkut ersisoqarani. Tassa taamaalilluta aamma assaat ilanngukkallarujaagut. Allanik taasassaqarpit massakkut? Tassunga tunngassuteqartunik immikkut taasaqanngilanga. Aap. Tassa eqqaamaannassavarput passimmioq, paffimmiorluunniit aamma kukkunerunngillat. Sumiorpalussuusinnaavugut ilaa. Aap, sumiorpaluutaannaviuvoq oqartarneq paffik imaluunniit passik. Aap. Passimmioq, paffimmiorlu. Itumak. Una kingulleq eqqaaseqqilaarallartigut. Arfak. Arfak, aap. Taamaalillutalu ullumikkut taaguutilerinerput, taaguutilerinerput TV-kkut naammassivarput, Kaali Iliarsi aamma qutsavigaarput tamaani ilinniartimmatigut taaguutinik ilaatigut aatsaat tusakkatsinnik. Qujanarlu maannamut.